Happy Holi Rahul. Happy Holi Rahul. Shubho Holi Rahul. Happy Holi Ravi. Happy Holi Ravi. Shubho Holi Ruby. Let's play with colors. Let's play with colors. চলো রং খেলি। Yes, I love Holi. Yes, I love Holi. হ্যাঁ, আমি হোলি খেলতে ভালোবাসি। Holi is so much fun. Holi is so much fun. হোলি খুব মজার। We will also eat sweets. We will also eat sweets. আমরা মিষ্টিও খাবো। Yes, I like gujia. Yes, I like gujia. আমি গুজিয়া পছন্দ করি। Let's enjoy Holi together. Let's enjoy Holi together. চলো একসাথে হোলি উপভোগ করি। Yes, happy Holi again. Yes, happy Holi again. হ্যাঁ, আবারও শুভ হোলি। Same to you. Same to you. তোমাকেও। Hi Raj, happy Holi. Hi Raj, happy Holi. Raj, শুভ হোলি। Hi Amit, happy Holi to you too. Hi Amit, happy Holi to you too. Amit, তোমাকেও শুভ হোলি। Let's play with colors. Let's play with colors. চলো রং খেলি। Yes, take this red color. Yes, take this red color. হ্যাঁ, এই লাল রং নাও। Haha, now I will put blue on you. Haha, now I will put blue on you. এখন আমি তোমার গায়ে নীল রং দেব। Holi is so much fun. Holi is so much fun. Holi খুব মজার। Let's dance to Holi songs. Let's dance to Holi songs. চলো হোলির গানে নাচি। Yes, let's enjoy. Yes, let's enjoy. চলো মজা করি। Happy Holi Geeta. Happy Holi Geeta. শুভ হোলি গীতা। Happy Holi Rita. Happy Holi Rita. শুভ হোলি Rita. Let's play with colors. Let's play with colors. চলো রং খেলি। Okay, here is some yellow color for you. Okay, ঠিক আছে। Here is some yellow color for you. তোমার জন্য কিছু হলুদ রং। Haha, now I will put green color on you. Haha, now I will put green color on you. Haha,
এখন আমি তোমার গায়ে সবুজ রং দেব। Yes, let's eat sweets now. Yes, let's eat sweets now. চলো এখন মিষ্টি খাই। Hello, Mohit. Are you ready for Holi? Hello, Mohit. Are you ready for Holi? Mohit, তুমি কি হোলির জন্য প্রস্তুত? Yes, I am very excited. Yes, I am very excited. হ্যাঁ, আমি খুব উত্তেজিত। Which color do you like the most? Which color do you like the most? তুমি কোন রং সবচেয়ে বেশি পছন্দ করো? I like blue. What about you? I like blue. What about you? আমি নীল রং পছন্দ করি। আর তুমি? I love red. Let's start playing. I love red. Let's start playing. আমি লাল রং ভালোবাসি। চলো খেলা শুরু করি। Haha, I'll throw color on you first. Haha, I will throw color on you first. Haha, আমি তোমাকে আগে রং দেব। Let's see who wins. Let's see who wins. চলো দেখা যাক কে জেতে। Holi is the best festival. Holi is the best festival. হোলি সবচেয়ে মজার উৎসব। Hey Priya, why didn't you come to play Holi? Hey Priya, why didn't you come to play Holi? এই প্রিয়া, তুমি হোলি খেলতে আসোনি কেন? I don't like getting colors on my face. I don't like getting colors on my face. আমার মুখে রং লাগানো ভালো লাগে না। Oh, come on. Holi is all about colors and fun. Oh, come on. আরে এইসব কি বলছো? Holi is all about colors and fun. হোলি মানেই তো রং আর মজা। But the colors damage my skin. But the colors damage my skin. কিন্তু রং আমার ত্বকের ক্ষতি করবে। You can use organic colors. They are safe. You can use organic colors. They are safe. তুমি জৈব রং ব্যবহার করতে পারো। এগুলো নিরাপদ। But I still don't like getting wet. But I still don't like getting wet. কিন্তু আমি ভিজতে পছন্দ করি না। Then just play with dry colors. No water, only fun. Then just play with dry colors. No water, only fun. তাহলে শুধু শুকনো রং দিয়ে খেলো, জল নয়, শুধু মজা। But my dress will get dirty. But my dress will get dirty.
কিন্তু আমার জামা নোংরা হয়ে যাবে।